Falle cael lonydd nawr i wneud fy cardiau Pasg. Siwt fath o cardiau wnau? Llun wy Pasg pert falle? Neu giw bach melyn mewn nyth? Ie, dyna be wnau. Nawr te. Bydd angen papur trwchus gwahanol liwiau arnau, pinnau ffelt, siswrn a thap glidiog. Wel, bant o fi te. Tap glidiog, papur trwchus gwahanol liwiau, siswrn a phinnau ffelt. Nawr te. Rhaid wneud y cerdyn yn gyntaf. Rhaid blygu'r papur trwchus yma. Dyna ni. A nawr te. Ysgrifennu Pasg hapus ar y tu fewn. Dwi wedi cael syniad. Beth am wneud siap yr wy Pasg ar bapur gwahanol? Yna, mi allai wneud poced siap nyth i ddala'r wy ar flaen y cerdyn. Syniad da. Nawr te, wy Pasg. Pa siap sydd i wy Pasg? Nawr te, plygu'r cerdyn i ddechrau. Mae'n gwneud tynnu llun yr wy yn haws wedyn ni. Nawr te, siap pel rygbi fawr. Dyna ni. Nawr te, torri allan yn ofalus nawr te. Dyna ni. A'r patrwm nesa, cylchoedd yn credu. Nawr te, i lliwio nhw. Rwy'n hoffi lliwio lluniau ar y papur gwyn. Y pinnau ffelt sy'n lliwio y llun fel hyn. Dyna ni. Nawr te, poced siap nyth i ddala'r wy. Papur brown yma wy'n credu. Nawr te, plygu'r papur. A'i dorri'n ofalus eto. Ni. Nawr, defnyddio 3 darn o'r tap glidiog yma. 1 yn hyn. Fan hyn. A fan hyn. A dyna ni. Nyth bach glid i ddal wy Pasg. Dyna ni, un cerdyn. Nawr te, beth am wneud llun o giw bach mewn plisgyn wy? Ie, giw bach mewn plisgyn wy amdani te. Nawr te, llun y ciw yn gyntaf. Ni. Torri allan yn ofalus iawn eto.
Nawr te, rhoi adain i'r ciw bach. A nawr, y plisgyn wy. Torri allan yn ofalus iawn unwaith eto. A dyna ni. A dyna sut fydd y ciw bach yn edrych yn deor o'r wy.